Við ætlum að setja ykkur í samband við sveitafélagið Ölfus og á línunni Barbara Gunnardóttir. Góðan daginn! Góðan daginn! Og gleðileg jól? Nei, djók. Ekki alveg strax. Við erum byrjað að spila jólalögin. Já, enda það bara gaman. Já. Mörg falleg jólalög og sýnda að... Já, það allavega gaman að geta að hlusta á því í svolítið góðan tíma. Já. Áðurum að fara leið á þeim. Já, já, segðu, segðu. En þetta eru náttúrulega svo mörg lög að það bara flott að spila, bara láta sem flest heyra. Já, já, þetta er stuttur tími sem að þau fá að hljóma hann eða það erum ekki að byrja bara. Já, það er flott. En hvað segir þú annars? Ég segir bara allt ljómandi fín. Er það ekki? Hérna erum við að skipuleggja tónleika sem er í kvöld í Þorlákskirkju. Já. Það verður hérna kvintett sem er skipaður til dæmis Grétu Guðnadóttur fyrirleikara sem er býr í Hveragerði svo fleirum úr bænum eins og Guðrúnu Þórarins á Víólu og Bryndís Björgvin Sell og Þóri Jóhannsson í kontrabass og Ingunni Hildi á pían og þau ætla að spila Silunga kvintettin Já smá flottur eftir Sjúbert ætla að spila í Þorlákskirkju og svo hérna annan kvintett eftir fransktónskáld Þetta verður í kvöld, klukkan 8, mjög skemmtilegt. Frábært. Þannig ég hvet fólk til að kíkja út í kirkju og þetta hluti af tónu við hafið. Akkurat. Og svo erum við náttúrulega bara hérna býðum óþrið full eftir nokkrum brettum af sögu Þorlákshafnar sem er að fara að koma á brentun í næstu viku. Já, það er að koma út. Það er að koma út, rosa spenna í loftinu. Já. Lökkum mikið til. Það sjálfsögðu. Þetta er hann Björn Pálsson. Hann sem að var hér að skjálavörður hann búinn að vera að vinna í þessu í þó nokkur ár að Já. Skrifa sögu Þorlákshafnar sem að nær frá 1930 til 90 og þetta er mjög þetta er hérna bara ég get lofað því, þetta er skemmtileg lesning Já. Og hérna er ýmislegt sem að hérna ég efast ekki má fólk finnist forvitnirægt til dæmis fullt af myndum myndir af fólki sem að flutti til Þorlákshafnar og byggði hús fór að búa hérna á árunum 1950-70 og þannig að þetta mjög spennandi Þetta auðvitað mikil saga þarna á bakvið þetta Mikil saga og það verður hægt að kaupa bókina á bókasafninu og í sunnlenska bókakaffinu Þetta er glæsilegt Þetta og sérst að tilbóða sjálfsögðu að tilefna útgáfu bókarinnar þeir sem að kaupa bókina fyrir jól þeir fá hana ódýrara Jólabókin í ár Þetta algjörlega jólabókin í ár og hún falleg þessi bók ég allavega að ég náttúrulega ekki búin að fá bókin upp í hendurnar en þetta var allavega leit rosalega vel út Já. Talandi bókasafnið Barbara, er eitthvað að vera hjá ykkur núna þessa dagana, eitthvað framundan? Já, við erum með mjög skemmtilega sýningu hérna sem að opnaði í byrjun nóvember, það Bjarni Jóhannsson sem að er að halda upp á að hann varð áttræður árunni Já. Það eru tæplega 50 málverk upp á veggjum þannig að það er að setja nær ansi langt hérna inn bókasafni Já, ókvæmlega Það stytti stóðum í aðvenduna hvenær verður jólaljósin tendur hjá ykkur? Það fer að líða því það var eitthvað ákveðið að hérna, við lentum í því fyrra við erum alltaf það hefur alltaf verið kveikt á jólaljósunum sérst á jólatrénu hérna á Ráðustorkinu á fyrsta sunnudegi aðvendu En í fyrra þá var alveg hræðilegt veður og Já. Það var ekkit, maður var ekkit að bjóða fólk upp á að standa hérna fyrir utan í þessu háaðróki sem gerði. Þannig að það var ákveða fresta í einn dag sem lenti þá 1. desember og það var akkurat sama dag og þjónustaðilar og stofnarnir voru með opið hús og voru með svona aðventuhátíð svolítið og það tókst alveg ótrúlega vel þetta var mjög skemmtilegt sérst hvernig hérna við fyrst kom fólk og þá voru tendur ljós á trénu og eftir var opið hjá stofnunum og fyrirtækjum Já. Og það var bara ákveðið að gera þetta aftur Já, ég man eftir að þegar hún nefnir þetta að þegar þið frestuð þessu en það fyrsti þess að hann var alveg einstaklega flottur Já, það var reyndar alveg ótrúlega fallegt og svona ekta jólalegt veður. Það var snjóföl yfir öllu og bara og blankalogn og... Eins og þetta á að vera. Stjörnum bjart, þetta var algjörlega eins og bestu ævintýrum. Já, en þið stefnið á fyrsta dis? Já, og við ætlum að endurtaka leikinn, hafa sama veðri. Já. Búin að leggja pöntu. Vonandi.
Þannig að við erum að tala fyrsta desember, þá verður kveikt á jólatrénu hérna á Ráðhústorginu og það verður opið víða, það ætla margir að verður til dæmis hérna í hérna Ráðhúsinu verður opið, þar einhver kvenfélagið ætlar að vera með markað hérna frammi og Björn Pálsson ætlar að vera inn að bókasafninu árita bókina og svo veit ég að það verður opið í Hárgrímsstofunni Kompunni og það verður opið í bakaríinu og veitingastöðinu sem hérna og og bara víða. Já. Þannig að það verið mjög gaman. Auðvitað. Við myndum að koma spjalla meira það. Ég spjalla með þetta næsta 50 dag eftir. Já. En núna á sunnudaginn þá leikfélag Ölfus að bjóða fólki að koma og sjá þrjú stuttverk. Það sem sagt bandalag íslenskra leikfélaga að halda upp á 30 ára afmæli sitt á þessu ári. Mm-hmm. Leikfélag Ölfus reyndar að halda upp á 10 ára afmæli sitt á þessu ári og búið að vera með leiksýningu sem að hefur bara gengið óbúslega vel, fengið hérna mjög góða dóma og bara skemmtileg sýning. Mm-hmm. En næsta sunnudag þau endur til stuttverka keppni raunni bandalagið og fólk var að senda inn ný stuttverk Þrjú voru hana, verðlunuð og það skemmtilega að eitt af þessum stuttverkum sem að verður þá sýnt næsta sunnudag, það eftir Þorlásafnabúan, hana Oddfreyju og Oddfreysdóttur sem í leikfélaginu. Jú, jú. Þannig að við erum óbúslega stolt, hún hana, eina sem þremur sem á valin og mér skilst að þessi verk verði flutt viðsvegar landið. Leikfélagið ætlar sérst að bjóða fólki að koma næsta sunnudag klukka þrjú og þau ætla að setja upp nú þarf ég aðeins að bakka að flétta hefst klukkan fjögur þannig að fara nú rétt með og hérna ég lesi þetta vitlaust en það ætla að bjóða fólki að koma klukka fjögur og þá verða þessi þrjú stuttverk sínt og gott ef það verði ekki bara búið upp á köku og eftir eða eitthvað allavega svakalega flott Nákvæmlega. Við getum bara laka til. Er það ekki 65 ára ámæli sem þeir eru haldið upp á? Er það 65 ára? Já, það 65 ára ámæli. Ekki 30 ára hér. það eins gott að maður sé passað upp og maður fari ekki með eitthvað já, já. En allavega leikfélagi Ölfus 10 ára. Já, skulum hafa það á hérni. Þetta flott bara eitthvað að lokum. Ég held að það sé bara, hérna, við erum bara svo glöð og kátt og að sé ískalt úti þá óbúslega fallegt. Já, með hlýju hjarta. Mér líði hjarta og ég minn einasti bara stjörnu bjart eins og það var í gærkvöldi þetta bara yndislegt þannig í dagar nókumlega. Og kvöld. Takk fyrir spjallið Barbara og hafðu gott við heyrumst þetta viku. Takk sem leiðist. Takk, bless.